gammachuun teessan guyyaa arraa kanarraa eegaltee adda isinirraa hin citin hanqa jannata seentanitti rabbi gammachuu teessan adda isinirraa hin kutin maatii teessan keessa rabbi isinaa gammachiisu rahima keessanii wajji rabbi isinaa gammachiisu ollaa keessanii wajji rabbi isinaa gammachiisu hawaasa hundaa wajji rabbi isinaa gammachiisu gammachuu malee gaddaa fi hiraan rabbi isinirraa qabu duraanuu isaa isin uume dandeettii isaatiin addunyaarra isaa isin fide walumaanuu isaan nu fide rabbiin gaddaa fi hiraan rabbi nurraa qabu rabbiin naqadhaa jee rabbi nuuf haa qeebalu warra du'aa isaanii qeebaleef rabbi nu haa godhu warra du'aan isaanii qeebalee fi gammachuu hirkate rabbi nu haa godhu warra gaafa namni rifatullee gammatu san rabbi nu haa godhu rabbi si haa gammachiisu addunyaa keessatti yaa kana daawwachuu jirtu jiruu addunyaa tana keessatti gammachuu walis si yaadaabu rabbiin hiraar sirraa qabu waan hirriba si dhoorku waan nyaata si dhoorku yaada sammuudhaa yaaddoo ta qalbiidhaa yaada qaamaa waan si gaddisiisu waan si yaachisiisu hunda rabbi sirraa qabu ji'a ati keessa jirtu kana keessatti gammachuu takkaa atiin harkine rabbi si haa gammachiisu gammachuu isin takkaan harkine rabbi isin haa gammachiisu waa dhabaanis rabbi fuula namaa isin hin dhaabin waa dhabaan fuula namaa rabbi isin hin dhaabin rabbiin isin hin xiqqeessin eega isin ol fuudhe rabbi gadi isin hin deebisin nama bakka deemutti hamtuu ta'e sanaasoo rabbi isin irraa qabu kanuma waggaa deemu suma hamatu bakka taa'u foonuma kee nyaatu rabbi hiriyaa akkasii rabbi isin irraa qabu hiriyaa fuula lamaati jira yoo si bira jiru keeti waggaa sirrachi garagalee foon kee nyaata rabbi isin irraa qabu nama foon keessan nyaatu nama hamtuu isin yaatu nama isin tuffatu nama isin xiqqeessu nama harkata keessan hin feene ka khayrii teessan hin feene rabbi isin irraa qabu rabbi isin irraa qabu obboleessa kiyya qaalee obboleettii tiyya qaalee rabbi isin haa gammachiisu gammachuu addunyaa akhiraa gammachuun addunyaa kophaa faayidaa hin qabdu gammachuu addunyaa akhiraa warra gammadu rabbi nu haa godhu haadha manaa gaarii abbaa manaa gaarii ilmaan gaarii rahima gaarii ollaa gaarii hawaasa gaarii jireenya kanaa nama jiraatu rabbi si haa godhu ollaan kee gaarii rahimni kee gaarii hawaasni ati keessa jiraatu gaarii nama gaarii ta'ee gaarii keessa jiraatu rabbi si haa godhu du'aa teenya ta durii fi ta'arraallee rabbi nu haa qeebalu ta durii fi ta'arraallee rabbi nu haa qeebalu soomana irraa kan osoo hin furreen duratti rabbiin warra irraa qeebale nu haa godhu warra gammachuu hirkate rabbi nu haa godhu warra guyyaa irraa kana keessatti gammachuu hirkate rabbi nu haa godhu warra gammachuun isaanii ilaa hanqa jannati seenanii deemtuuf rabbi nu haa godhu siina daawwachuu jirtu kana fayyaan rabbi si haa qananiisu qabeenyaan rabbi si haa qananiisu jaalalaan rabbi si haa qananiisu beekumsaan rabbi si haa qananiisu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gatii sitti haa godhu ol si fuudhe eega ol si fuudhees gad sin deebisin rabbiin bakka jirtu sanitti si haa gammachiisu warra hamtuu ta'een feene san achumatti rabbi sirraa qabu mana ati galtu sanitti warra achi galu san hamtuu isaanii rabbi sirraa qabu warra ati wajji galtu hamtuu isaa warra sanii rabbi sirraa qabu hamtuu namaa jinnii insiidhaa rabbi sinirraa qabu bakkuma jirtanitti nama gammachuu hirkatu rabbi sin haa godhu bakka jirtanii nama gammachuu hirkatu rabbi sin haa godhu mana galtanittis bakka galtan hundattuu nama gammadu rabbi sin haa godhu ilmaan keessan ilmaan diin isin haa godhu rabbi isin haa qajeelchu ilmaan tola isinitti oolu ilmaan tola isinitti oolu ka isin gargaaru ka isin kabaju ka isin guddisu ka eega isin umrii dheertuu booda addunyaarra deemtanillee du'aa isinii godhu rabbi isiniif haa godhu dhiiraas dubartiis ilmaan keessan hunda rabbi isiniif haa qajeelchu isinillee rabbi ilmaan keessaniif haa qajeelchu ati hajaartii qabdu rabbi si haa qajeelchu atis rabbi si haa qajeelchu ati tajaarsa qabdu rabbi si haa qajeelchu isaas rabbi si haa qajeelchu rabbi walii isin haa qajeelchu warra haqa walii eegu rabbi isin haa godhu dhukkubsataa keenya rabbi haa fayyisu dhukkubsataa keenyas rabbi haa fayyisu dhukkubsataa islaama hunda rabbi haa fayyisu kan du'e islaamaa hundaaf rabbiin jannatarraa firdoos keessatti isaan haa qananiisu egaa anaa fi isinis warra rabbi jecha wal jaalatee jannata keessatti wajji taa'ee wajji gammadu rabbi nu haa godhuuti آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.